Malɛ family Kuɔth, ci nɛ nyɔk cul jɔk kä cäŋ ɛ rɛwdɛ, kä Monday, cɛ lɛli Christian providentially preserve, ɛn ɣöö ca ji̱ gɔal Kuɔth ki Christian ni tin guur Kritho, ɣöö ci kuääri Kuoth cɛ kɛ gaŋ kiɛ cɛ kɛ yop kä riɛk kɛ ci tuɔɔk kɛ ci kɔn liŋ kä dämandan kɛ kui̱ kä riɛk kɛ ci tuɔɔk kä Jerusalem. Ɣöö ci kuääri Yecu Kritho cɛ kɛ moc kɛ warning ahead of time kɛ riɛk in bi ben kɛ ɣöö dee kɛn ɛ ŋa̱c in kuɛl in ca ka̱m kɛ, ɣöö dee kɛn jiɛɛn i̱ di̱i̱di. Mɛ kɔn bä tëëkɛ ti nyuth Kuoth kɛ kɔn. So kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci dämandan ni kam gua̱n Iliana kä Nebraska ci luny jɔk kä kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ luäk kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ understand in duɔ̱ɔ̱p ëë ci Kuoth cɛ Christian ni cɛ kɛ gaŋ i̱ di̱i̱di. Ji̱ kɔaarɛ cɛ kɛ gaŋ i̱ di̱i̱di. Any brother, any welcome to Monday, yɛn ɛ yiëë Kuɔth, bi kɔn luäk kä bi kɔn cu jakä wä kɔrɛ ŋi̱i̱c kädan. Ɛn bia yɛn ɛ yiëë Kuɔth kɛɛl. Thank you. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa, gɔaa, thank you. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci Kuoth Nhial kɔn nyɔk ɛ nööŋ kä cäŋ ɛmɛ. Canɛ ji̱ kɛ cäŋ ɛ ci wäk ɛnɛ, kɛ nhök Kuɔth ci Yecu cɛ wiee ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Jerusalem. Kɛ ɣöö paarɛ min bi tuɔɔk kä naath. But kin Yecu paar ni naath baaŋ. Cɛ na paar kä moc ɛ na kɛ warning. Ɛn ɣöö kui̱c riɛk mi di̱i̱t ja benä. Kä riɛk di̱i̱t ɛmɔ. Kä riɛk di̱i̱t ɛmɔ min dee yɛn ɛ thuɔ̱k in dee yɛn ɛ thuk ni jɛ. Sorry, telephone ni cɛ kui̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ. Okay, you charge thilɛ rɛk. Yeah. Nɛ bɛ ku kɛ ni ŋuɛn ɛnɔnɔ. Okay. Gɔaa, kin Yecu paar ni naath baaŋ, cɛ na paar kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ solution bä mi ba kam naath kɛ kui̱ riɛkä, kɛ kui̱ riɛkä min cɛ nɛn ɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö bi tuɔɔk, go̱o̱r ɣöö bi ben kä Jerusalem. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔnɛ, canɛ jɛ lar ɛn ɣöö gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n, ruac kɔn kɛ yuɔ̱p in yop Kuoth ɛn nɛɛkɛ. Ɛnɔnɔ. Kä yuɔ̱p in yop Kuoth ɛn nɛɛkɛ kui̱ gɔɔy Kuɔth Nhial a wa dee kɔn ɛ nɛn kɛ kui̱ ŋukä. Kɛ mëë ci tuɔɔk rɛydä kä Jerusalem. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö nɛn Kuoth, ɛn ɣöö te Kuoth kɛ ŋäc kɛ future. Ɛn ɣöö nɛn ɛ min te nhiam kä ŋäcɛ jɛ puc ɛ la ɣöö cɛ mar ni jɛ. Ŋäcɛ min tuɔɔk nhiam. Canɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ ni ci tuɔɔk kä Jerusalem puc gɔaa mɛ. Diɛ wä la te kɔn kɛ kuth kɔn te go̱o̱l te pal kɔn kɛ te la banɛ kɛ la cäk kä bä ɛn ɛmɛ ci ŋak nɛn mëë dan. Cäŋ min kän ŋak nɛn mi ba wä ci ŋak nɛn. Tɛmɛ especially kɔn nuɔ̱ɔ̱r tɛt kui̱r kɔn ki ŋuɛ cɛ tuɔɔk ci ŋun dɛŋ a lar mëë dan. Kä sometime ci ran lat kɛ degree of certainty in wä cɛ lar di sometime la mat kɛ ni ŋuak kä mi kä jɔɔk kä mi kin lɛ di mi ci gulɛ tuɔɔk ba wä cɛ lar mëë dan. Ɛnɔnɔ. But Kuoth Nhial cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ dak Jerusalem ɛn ɣöö ka̱n lɛ mar ni jɛ, ka̱n lɛ diw ni jɛ. Cɛ tuɔɔk ce̱tkɛ gua̱thdɛ. Mëë cɛ lar ba Messiah dap kɛ gua̱th mëë cɛ tuɔɔk ce̱tkɛ gua̱thdɛ. Ala bä ni ti diaal te go̱o̱rä bi Kuoth kɛ la̱t la moc ɛ naath kɛ nyuuth kɛ ɣöö bɛ na jiök ɛn ɣöö bɛ yi̱k tuɔɔk bɛ la̱t göök kä bɛ yi̱k tuɔɔk puc. Kɛn kɛ gua̱thdɛ. Rɛy däk kä Jerusalem cɛ nɛy rɛ ŋuan cɛ kɛ moc ŋäc mi ro̱ŋ ɛ puc ɛn ɣöö nɛn Kuoth Nhial nhiam kɛ ŋäc ɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛŋu dee tuɔɔk thi̱n ɔ. Kä ci ɣöö guic ɛ nhiam kärɔa bä. Ca wee cɛ kɔc lɔaacdɛ kɛnɛ nhökdɛ bä wa cikɛ jɔɔc rɛy ŋukä. Cikɛ jɔɔc rɛy däk kä Jerusalem ɛmɔ. Ba rɛy däk kä Jerusalem. Canɛ ji̱ kɛn wä warning in ca kam kɔn, ca kam naath mëë nan tekɛ Luke chapter 21 verse 20. Guɛn muɔc mi ciɛ jek dee nyɔk ɛ kuɛn kɔn. Chapter 21 verse 20. Ɛŋu ci Bible lar ɔ? 21:20, cɛ lar nɛ. 21. Thank God, kuɛn mi cɛ jɛ. 21:20. Mi wä yɛn Jerusalem nɛn, ca göl piny rɛm. Kua ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ dakdɛ thia̱k. Amen. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛn tämɛ? Ci Yecu pa̱a̱r kɛ nhiam ɛn ɣöö wec ba däk, thilɛ päm kɛl mi duɔth wi̱i̱ pa̱a̱m inɔ. Then cɛ na cu moc kɛ sign ɛn ɣöö mi wiaa nɛn ɣöö mi wä ce̱tkɛ nɔmɔ tuɔɔk wiaa nɛn ca göl piny ɛ rɛm. Ɔn kuɛ ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci dak cɛ teti, ci dak cɛ thia̱k. But ŋäc mëë ci tuɔɔk. Kɛ ruɔ̱n 63 kɛ ruɔ̱n 66, wut i̱ cɔalɛ Cestius Gallus, la bä general, Ɛn jɛn ram ɛ kɔ nyin gua̱a̱th ɛ ci Rom cɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ Rom kɛn liwɛ nɛ ɛn jɛn ɛ yiɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ci kɛ wä mäni Syria. Wut mɛnɛ ram kɛl mɛ bɔ kuäärɛ tekä nath Syria ni nɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. Mëë ca liŋ ɛ kɛn kɛ ji̱ Jews la te kɛn kɛ practice ni te kam kɛ ji̱ gal kɛn te ce̱tkɛ ta̱a̱ te ce̱tkɛ wäl thul bok la thop kɛn kɛ. Thul bok mɔ bä tha̱a̱ŋkiɛn bä mäni muc rɛy luaak Kuɔth thop kɛ yal ŋu thi̱n ɛ kɛn. Mëë tuɔk ɛn ɣöö ca muc ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ kɛn. Cɛ min ci Yecu ɛ lar ɛn ɣöö bia mi jiɛk nɛn ɣöö yɛr ɛ luaak Kuɔth. Ɛ kɛ kɛn the same people te ba luaak Kuɔth bä ba ben yar ɛ kɛn. But mëë ci tuɔɔk ca wut ca lɛ ni Cestius Gallus mɛ ca jak ɛn ɣöö dɔŋ bɛ mɛ tuɔɔk kä Jerusalem mɛ bɛ wä lɛ di bɛ wä guic. Ɛnɛ kɛ ɣöö nɛ dan la cual kɛ ji̱ Juda ɛ nyɛn Judea mɛ tuɔɔk thi̱n nɛ ya wä cuɔ jak kä Judea cuɔ jak kä thi̱n kɛ nɛy kɛ ji̱ dee ki̱th ni te cuɔ guic jɛn diɔ̱k. Kɛ pay bä ŋuan kɛ ruɔ̱n 66. Cukɛ wä ala bä wä kɛ kɛn wä kɛ ji̱ wec wa dääk kɛn. Wa jiɛn kɛn kä Antioch. Mi tit kɔn Antioch kɛ jɛn gua̱a̱th ci jaakdiɛn bar thi̱n nɛ. Cu kulɛ jiɛn kä Antioch kä Syria kulɛ ben kä mi yal Palestine. Ɛnɔnɔ. A wa cuɔ tuɔk kɛ dhɔr yal Chablan kɛn cuɔ duundiɛn däk cuɔ waŋ kɛn. Cukɛ Jews ti cuɔp kɛ ki̱thni bä däk cu kɛn kɛ waŋ dhɔr yal Jaffa. Tit kɔn Jaffa bä rɛy yal ŋu rɛy ruac Kuɔth ruac ci Paul wä thi̱n nɛ. Mɛ ca nɛy ti cuɔp kɛ ki̱thni bä däk ca nä kɛn kä Jaffa wa cukɛ ben cukɛ ret kɛ dhɔr yal Lydia. But ci Lydia ca kɛ nɛn cikɛ ca na ben jek ci nɛy ci ŋuan nɛy ti ci jiɛn thi̱n. Ko tin ti kɛn kɛ mi yal Feast of Tabernacle kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. Wa cuɛ ben cuɛ kɛmɛ dɛ cuɛ bɛ kuat dhɔr yal Gibia. Ɛn nɔ kɛ go̱o̱r wä bɛ cop kä nikä bɛ cop kä Jerusalem. Ca wä gek kä Jerusalem la bä raar Jerusalem ɛmɔ kä dhɔr in cɔalɛ Bethesda. Cuɛ waŋ kɛn liw la bä go̱o̱r nɔ bɛ luaak Kuɔth bɛ kul wä dak. But for some reason cɛ wec ni Jerusalem wa cɛ göl piny kɔ cɛ wi̱i̱ diaal in thieek kä Jerusalem cɛ kɛ däk ci duɔth ni ɛ rɛy kaal kä rɛy rɛ̈ɛ̈k Jerusalem kä rɔa. Cɛ göl piny kɛ ni naŋ jiec bo̱k kä naath kɛ wi̱i̱ kaal kä lät ti ŋuan ti jiɛk thi̱n. But cɛ ŋut kɛn ɛ cop ji̱ wec. Now that become a warning ɛ ca lat ɛ Jesus. Kɔ ci Kuoth Nhial a lar ɛn ɣöö bɛ nɛy ti la nɛɛkɛ ɣöö bɛ kɛ lɛ di bɛ kɛ gaŋ. Ɛŋu ci tuɔkɔ? Mi canɛ wek kuën ɛ nyɔk kä yal ɛŋu kä Dit chapter 46 verse 1. Mi canɛ jek Dit 46 verse 1. 46 verse 1. Yeah. Kuoth ɛ gɛŋdan kä ɛ buɔ̱mdan kä la luäk ɛ naath kɛ rik. Amen. Kuoth ɛ gɛŋdan kä ɛ buɔ̱mdan kä la luäk ɛ naath kɛ rik. Riet in ci Bible lar ni mɔ. Then banɛ gɔɔy Kuɔth Nhial banɛ ci kulɛ ŋa̱c in täämɛ ci jɔɔy ni wä bi dak bɛ ben 40 years before ken dak ni ben. Ci Yecu na jiök ɛn ɣöö min bi tuɔɔk jɛ mɛn. Mi wɛɛ nɛn ɛn ɣöö ca wec ca göl piny ɛ rɛm ɣɔn kuɛ ŋa̱c ɣöö ci dak Jerusalem thiak. But mëë ci tuɔɔk ɛ gua̱a̱th mi duŋ tiit ɛn wut cɔal ɛ Cestius Gallus. And instead bɛ advance cɛ tekɛ mi kui̱c naath ɛ mi ci tuɔɔk cuɛ rɔɔdɛ guɛny jɔk ji̱ wec, cuɛ rɔɔdɛ kap jɔk. Mëë ci rɔɔdɛ kap jɔk ji̱ wec. Ɛn täämɛ cɛ na guiny kuɛl. Cua joc cɛ ji̱ Jews cua näk nɛy ri ŋuan lɔŋ te wut yal ɛ Nero wa tɛk mi yal ɛ Acacia cɛ duɔr jɛ liŋ ɛn wä ca general ɛ ca joc ji̱ Jews. Cɛ rɔ ku pal piny ca kɛ kɔr rut naŋ rɛw ci wut yal ɛ Cestius Gallus bɛ cɛ wä liw. But ken duɔr thuɔk lɔc Nero. Kɛ cɛ jɔc ɛn wä ca joc ɛn täämɛ. Kɛ mi ci wec kɛl mi kɛ Jerusalem mi cɛ rɛm te cuɔp kɛ 30,000 mi cɛ kɛ joc and then mi wi̱i̱ in kɔŋ wä dɔŋ dee kɛ lɛ ni ka̱c raar bɛ tet kɛ diɛn. Dee cukɛ plan mi dɔŋ nyɔk ɛ cäp. But ɛŋu ci tuɔɔk ɛn täämɛ mi ku kɔn lɛ guic ɛn ɣöö nhök Kuɔth Nhial ɛ wa tɛɛrɛ ɛ riɛn ikɛ. Ca ŋa̱c ɛ puc ɛ gua̱a̱th ɛ ruac Yecu thi̱n 40 years ago ɛn ɣöö mi wɛɛ nɛn ni ca wee ca göl piny ɣɔn ca ɛ ŋa̱c kuɛ ŋa̱c ci dak dɛ thia̱k. Kɛ ɣöö ca na juɔc cuɛ te nɛy rɛ ŋäth kɛn buɔ̱m nath. Ken go̱o̱r pi jiɛɛn kɛ Jerusalem. Ca guic ni ɣöö ruacɛ ca lar ɛ Yecu mëë nan cɛ jɔɔc ɛ la kac kä mɛ ca kɛ juɔc ɔ kä mëë nan ca lar ɛn ɣöö i̱ ɛm cäŋ ɛ wa wec göl piny bia ŋa̱c ci dak dɛ thia̱k. But nɛy diaal te ŋa̱th kɛ ruac Kuɔth kɛn. Nɛy diaal te tekɛ ŋa̱th kɛ ruac ni te lat Yecu kɛ. Ca ŋa̱c ni jɛ kɛn ɣöö ci Kuoth kɛ guiny kuɛl cɛ mɛ ca nɛy kuɛn gua̱a̱m ɛn ɣöö Kuothdan ɛ gäŋdan kä ɛ buɔ̱mdan kä la luäk ɛ naath rɛy riŋni. Ca nɛy ni jɛ kɛn täämɛ ci Kuoth kɔn luäk. Mɛ ci nɛy ti rɔ̱diɛn pär ɛ ba̱r kä ca kɛ ben joc ɛn täämɛ mɛ ɣɔn ci bia jucdiɛn bikɛ luny jɔk. Cä ni kɛ mɛ ci Kuoth Nhial a lar cu nɛy ti tɔ̱ cukɛ jiɛn. Cu nɛy ti la ji̱ kɔaar Yecu wa cukɛ jiɛn dhɔr in cɔal ɛ Jerusalem cukɛ wäk ɛ Pɛlɛ. Pɛl la ŋäc kɔn ɛn ɣöö i̱ tɛkɛ dur ti ŋuan te bä li̱i̱ŋ kamɔ. Bä li̱i̱ŋ ŋot ɛ dunh ni bi cop ni kä yal ŋot dunh ni bi cop ni kä Galilee ko jiɛn ni kä Jerusalem. Kulɛ wä yal ŋot kulɛ wä dhɔr yal ɛ Penia kä pɛlɛ. La bä bi ret ni kɛ Jericho kɛ Samaria luk in ni thok yiër la bä yal ŋot yiër Jordan. Cikɛ wä la cikɛ dee cop ni kä Galilee. Then cikɛ rɔ̱diɛn wä lɔ̱ŋ ni ɛn gua̱a̱mi kɔ ca ŋa̱c wɛl mɔ bi tuɔɔk within Jerusalem ɔ kɛ dɔ̱ŋ cɛ bä lɛ cop ni gua̱a̱mi. Kɛ dɔ̱ŋ dee lɛ pek kä Jericho kɛ dee lɛ pek kä Ephraim. Then cikɛ yiër cikɛ nɛ jɛth cikɛ wä kɛ pɛlɛ. Mëë wä dak ben ko nɛ mɛ tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 66. Run ŋuan after 4 years. Cu dak cop rɛy Jerusalem. Cu nɛy diaal ɛ ca ruac Kuɔth liŋɛ kɛn ko mɛ tuɔɔk gua̱a̱ mɛ nɛn ko deri tuɔɔk puc ni deri duɔɔk ŋäth, but you cannot act on it. Go̱o̱ri ŋa̱th ɛn ɣöö bi raan act on rɛy ŋäth kä min ca lar mi ca ruac Yecu mi ca ŋäth puc all they have to leave. Kɔn bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä ca kɔn wek ɛ warning. Ca kɔn jiök kä mi wee tuɔɔk ɛn ɣöö ci nɛmɛ kɛ nɛmɛ mi cikɛ tuɔɔk. And then kuɛ ŋa̱c bä ɛn ɣöö there will be a time bɛ tekɛ national Sunday loŋ ba set. Cuɔ̱c ba cuc ni naath ɛ guɛn jiäkni bɛ go̱o̱ri thil ɔm ba kɔak ca kɔn cu jiök ɛ leave the city. Ce̱tkɛ mëë ca nɛy ti jiök ɛ Jerusalem ɣöö bia yi̱k jiɛn. Ɛnɔnɔ. Mëë ben Yecu bä ca kɔn ka̱m warning, ɛn warning ni ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ nyuɔth kɛn ni nhökdan. But ami ci ruac Kuɔth Nhial cɛ nhɔk kä cɛ käp ɛ täämɛ cɛ rɔɔdɛ bar ji̱ wec cɛ kään. But ami ken ruac Kuɔth Nhial mi ken ɛ jɛ nhɔk kä ken ɛ jɛ ŋäth cɛ tëëdi. Cɛ li̱w. Mëë bäk piny, mëë bäk ɣɔw kɛ nyɔc mëëdan bɛ ŋuc cɛ lat ɔ. Cɛ naath lɛ ni jiök ɛn ɣɔw bɛ tekɛ nyɔc kä bɛ dɛɛm kɛ run tekɛ kɛ ni̱n ti jiɛn ŋuan. Ram mi go̱o̱r tek kɛ jɛ wä rɛy ba buur kä. Ram mi ciɛ nhɔk in cä ŋi̱i̱c cɛ jiɛɛn jɛ kuak kɛ ba̱ny piny kɛ ɣöö cɛ ruac Kuɔth cɛ ŋäth cɛ wä ji̱ ba buur kä cɛ tek. Ɛ jɛn nhök Kuɔth ɛn ɛmɔ puɔ̱nydɛ. Kä ɣöö you act on min ci Kuoth Nhial a lat with faith kɛ ŋäth. Mëë cɛ tuɔɔk rɛy däkä kä Babylon ca, sorry, kä Sodom and Gomorrah cɛ na jiök kä jiɛn a ji̱ wi̱c wec ba däk kɛ mac. Ram mëë ci ŋäth cɛ rɔɔdɛ bar ɛnɛ kɛ lɔt kɛl, ram mëë ki ŋäth cɛ duɔth rɛy wec. The same thing, la wä nyɛ lat ɛ lat kɛ Kuoth is very simple ɛ lat dɛ. Kɛ nhök ciaŋ nhök kä dɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ tɛm rɛy ŋukä. Kuac lɔaacdɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ rɛy riet ni kɛ. Ɛn ɣöö mi päl kɔn lɔcdan piny rɛy riet ni Kuɔth Nhial, den ɛ warning ni kɛ diaal in cɛ kam kɔn ɛ banɛ kɛ liŋ ɛ. Ɔn ji̱ kɔn ka̱n tëëkä. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛ ɛnɔ ca wee nɛy dee ca ruac Kuɔth Nhial ca ŋäth ɛ kɛn ni. Cäŋ ni mi ba wee bɛ däk kɛ AD 70 ɛ General Titus. Kä nɛnɛ Kuɔth Nhial kɛnɛ kɛ jek. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛn tämɛ? Dak Jerusalem mɛ ce̱tkɛ dak Jerusalem mɛ nhiam ɛ dak kɛ jɛ Nebuchadnezzar. Mi ba Jeremiah ben jek rɛy yieen kä kɛn. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛn tämɛ? Nɛy ti lot kɛn ni waŋ ko̱o̱rä. Wut ɛ bä wec bɛ däk kɛ nhiam ɛnɛ bɛ peth Syria. Ɛn jaak bä cu kɛn ni lot ni ɛn duɔɔp ɛ bɛ kɛ ko̱o̱r ɛ nyɔk. Instead ɛ ba bar rɔ di waŋ ko̱o̱r cu kɛn cu lot ni ɛn waŋ ko̱o̱r. Ɛn wä diɛn ɛn pɛla ɛn jɛn duɔɔp ɛn wä kä Antioch. Kɛ kɔr run ti tɔt canɛ jɛ ŋa̱c wä gua̱th ca luak Kuɔth wi̱i̱ yath piny thi̱n ɛn ca luak Kuɔth ca wi̱i̱ yath piny kä Antioch. Mɛ ci persecution mɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Jerusalem. Ɛnɔnɔ. A jɛn gua̱a̱th ɛ ci kɛn ɛ lot. Ɛnɔnɔ. So cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö thilɛ dak mi ci kɛn ɛ jek kɛ ɣöö ci kɛ signal ɛ ca ka̱m kɛ Yecu ca liŋ ɛ kɛn. Ɣöö ca kɛ jiök ɛ jiɛn ɛ cikɛ jiɛn ji̱ wec ɛ kuc ca ruac Kuɔth ca liŋ ɛ kɛn. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛn ɛ wa nyuth ɛ kɔn ɣöö Kuoth tɛkɛ control kä tin tuɔɔk cäŋ rɔ nhial mɛ tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn walɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö nhɔk ɛ nɛɛkɛ la lätdɛ kɛ min bi tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö mi nhɔk nɛɛkɛ jɛ, bi kɛn ka̱n cu jek kɛ liɛŋ ŋukä, kɛ liɛŋ ruac. Ci mi la lat kɛ dɔŋ liɛŋ ruac ɛ no̱ŋ ɛ ka̱n ɔ. Ciɛ ɣöö ci ruac ɛ cɛ pɛn ji̱th duŋ yɛn bɛ ikulɛ no̱ŋ ka̱n ɔ. Ɛ ɣöö ci ruac cɛ pɛn lɔcdu, kä bin ci ruac ɛ lat, biɛ kulɛ lat, ɛn jɛn ɛ waar ji̱ dɔŋ bɛ ikulɛ no̱ŋ ka̱n kɛ jɛ mɔ. Kɔn nɛy dee ca ruac liŋ kɛn cikɛ jiɛɛn. Mɛ kɔn bä kɔn nɛy dee ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛn täämɛ ca kɔn lat ruac. Ram mi wee pɛn ji̱thdɛ kä wee pɛn lɔcdɛ. Ɛ ci bi nyuuri jɛ rɛy Jerusalem ɛ kä mi ca naak juɔc ɛ kuanɛ tɔɔc. Ɔn kɛnɛ ruac kɛnɛ jɛ liŋ ram ɔ. Ɛ cäŋ cɛ liŋ kɛ ji̱thdɛ kɛnɛ pɛn lɔcdɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ mi cɛ pɛn lɔcdɛ dɛ cu ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö dak bɛ ben puc bɛ yi̱k jiɛɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɛmɔ nɛ jɛn nhök Kuɔth ba Kuoth Nhial lätdɛ ŋɔak diaal kɛ kui̱ gɔɔyɛdɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ cäŋ ni mɛ derɛ tuɔɔk ɔ ɛn ɣöö i̱ dɔ̱ŋ dee Kuoth carɛ dee yɛ gɛɛr kɛ kui̱ choice ni ti canɛ make. Ɛ wa min cɛ rialä kä kui̱dan thil mi bi ben gɛɛr bɛ yi̱k tuɔɔk ce̱tkɛ min cɛ promise. Ɛnɔnɔ. Kuoth puɔ̱nydɛ wa jɛn ga̱a̱ŋɛ nɛɛkɛ. Sorry, Kuoth puɔ̱nydɛ wa yopɛ luaadɛ kä ga̱a̱ŋɛ ni ti la ji̱ luaak Kuoth. Ɛ cäŋ ni mɔ dee tuɔɔk ɛn ɣöö ɛ dɔ̱ŋ dee nɛɛkɛ dee kɛ cäŋ ɛ jiäk. Cäŋ ni mɔ dee tuɔɔk ben ɣöö dee kɛ näk. Ɛ cäŋ ni mɔ dee tuɔɔk bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ yɛn. But ŋotdɛ te Kuoth Nhial kɛ ŋu? Te Kuoth Nhial kɛ ga̱a̱ŋ kɛ kui̱ ŋa̱a̱ni. Kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. Mɛ canɛ kui̱ ni nyɔk kɛ Bible in jɔak diɛn kä ji̱ Hebrew chapter 11, bä 35 kɛnɛ 30, wä kä 38. 11:35. Wä kä 38, yes. Okay. 35. Thank you. Kɛ ŋa̱th cu mɛn, kɛ ŋa̱th cu mɛn nɛɛkiɛn tëë ci li̱w jek kɛ jiecdiɛn li̱th. Kɛ tha̱a̱ŋ nath luny ɛ lɔr, luɔ̱ny ɛ lɔr lo̱k, cukɛ li̱w rɛy kä ti bɛc bɛɛc kɛ ɣöö ba jiec li̱th kɛ gɔaa jek. 36. Kä cu tha̱a̱ŋkiɛn yaak, yak kɛ duäc rut. Kä cua tha̱a̱ŋkiɛn yiɛn kɛ ciik, kä cua kɛ naŋ gua̱a̱th yieenä. 37. Kä kɛ bok, kä cua kɛ bök kɛ pɛm, cu mɛni lia̱a̱diɛn. Cua kɛ ŋuk ni rɛw, kä cua kɛ näk kɛ thɛp. Ciaŋ tha̱a̱ŋ nath köl rɔɔmni kɛnɛ bo̱o̱ni la can ti yakɛ, kä caŋkɛ kɛ ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. 38. Kä di̱t ni gɔɔydiɛn ɛlɔ̱ŋ kä ɣɔw, kɛn ja̱a̱l ni kɛn rɛy duaar rɛw kɛnɛ wuɔ̱th pɛmni. Kä caŋkɛ ni ɣöt kɛnɛ kɔ̱a̱k piny. Amen. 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 Thank you. Thank you. Yes. Kɛ ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ti dɔ̱ŋ dee mëë ran bä dee jakä pɛn kɛn ti ci Paul kɛ luɔ̱ŋ kɛ describe guamɛ ti. Ɛn ɣöö bi tuɔɔk kä ŋa̱ni, ci tuɔɔk kä nɛy ti la ji̱ kɔaar Yecu. Ɛn ɣöö cɛ lar ɛn ɣöö the women receive back their dead by resurrection. Ɛn ɣöö ci män, cikɛ nɛɛkiɛn tëë ci li̱w ci kɛn kɛ jek kɛ ŋu, kɛ jiɛn ci jiɛn kɛ li̱th. Tha̱a̱ŋkiɛn wa cakɛ cieŋ kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ala bä cakɛ duec kɛ duec mi jiäk. Kä tha̱a̱ŋkiɛn bä, cukɛ jɛ lo̱k kɛn ɣöö dɔ̱ŋ bakɛ luny. Kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ jiɛc li̱th mi gɔaa bi kɛn wä jek. Ɛnɔnɔ. Tha̱a̱ŋkiɛn wa cakɛ dɔl. Kä muɔc kɛ kɛ buar, kɛ muɔc kɛ kɛ puɔc nɛy ni kɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn bä cakɛ yɛn kɛ ciik kɛ yal ŋu, kä cakɛ la̱th duel yieenä. Tha̱a̱ŋkiɛn wa cakɛ bok. Ɛn ɛn mi ca riet kɛɛl mi ca la tɛn kɛ mi bäk wi̱i̱du. Ɛn ɣöö yes, ɛ ŋak ca näk ɔ. Ɔn ɛ ŋak ca bok ɔ, ɛ ŋak ca yɛn ɔ. Cɛ tha̱a̱ŋkiɛn la mal kɔn ciötkiɛn ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛn mostly, especially kɛn ji̱ kɔaar Jesus. Jesus puɔ̱ny nɛ jɛn ca duec ni puɔ̱ny ni pa̱ny bä. Ca duec kä ca dɔl la jɛl buɔ̱y kɛ jɛ nɛy ti ŋuan. Ŋi̱i̱c kɔn nath ɛ Peter kɛ Paul kɛn diaal ca kɛ la̱th duel yieenkä. Tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ bok ɛ do̱l Stephen ni kɛn diaal ca kɛ bok. Tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ ŋuɔk dhon. Ŋi̱i̱c kɔn ci mi ca wi̱cdɛ ca ŋuɔk ni jɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔ. Tha̱a̱ŋkiɛn bä ca kɛ ɣɔn, ɛ la po ca kɛ lät kä ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk bä tëë ka̱n cieŋ kɛ ciaŋ ɛmɛ, ɛ wala cieŋ kɛn ni dee dɔaar bä mëëdan. Cieŋ kɛn ji̱ rɛw. Rɛy cuc kä mi di̱i̱t ɛ cuc kɛ kɛ, cuc kɛn kɛ kui̱ ŋukä. Kɛ jɛn kui̱ ruac Kuɔth gua̱a̱mɛ. Ba tiɛn ni min ca lar kä nyuuth gua̱a̱mɛ, la promise kuk nɛy ti ti kɛ la, kuk kɛ la ram cuɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Cɛ ni kɛ jɛn promise ɛ ci Yecu kam na bɛ kä Jerusalem. Kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ nɛn min bi tuɔɔk. But go̱o̱r ɣöö bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ nyuɔ̱th min tëëdi. Min gɔaa ni jɛn rɛy ŋukä rɛy cuckä. Kä Nyuuth cio̱k 2 bäth 10. Jɛn Bible in jɔak mi dee kɔn kuɛn. Nyuuth cio̱k 2 bäth 10 cɛ lar ni. Cio̱k 2 bäth 10. Okay. Jɛn ni. Cuarɛ dual kɛ mɔ bi yɛ jak kä cucɔ. Nɛnɛ jɛ go̱r gua̱n jiäkni ɣöö bɛ tha̱a̱ŋkun naŋ duëël yieenä. Ɣöö dee yɛ ɣɔ̱n kä bia tekɛ riɛk i̱ ni̱n da̱ŋ wäl. Ka bɛ ŋa̱thdun ɛ bum amäni lia̱a̱. Kä ba yɛ ka̱m kum tëëkä. Amen. Amen. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛn täämɛ nyɔ? Kɛ nhök Yecu kɛ kɔn diaal. Kɛ kuan ilar kɛ nhök Yecu kɛ nɛɛkɛ. Cɛ nyɔn kɛ nin bä cɛ ni kɛ mëë ci tuɔɔk kä Jerusalem ɛn ɣöö min bi tuɔɔk kä yɛ jɛ mɛn mi ben gua̱n jiäkni jɛ lät kä yɛ. Cɛ nɛy diaal in caŋ kɛn jiäk, nɛy diaal in dua̱ckɛ, kä lɛl kɛ di, kä cɛ wä yɛn, kä näkɛ, kä bökä kɛ do̱l. Kɛn diaal kɛ lät gua̱n jiäkni ti kɔn. Kɛ ɣöö bikɛ bɛ na kulɛ cuc, bi na kulɛ give up, kɛ ɣöö Kuoth cɛ nɛy lɛ gaŋ ni muɔɔr. Ɛnɔnɔ. Ba nɛy tëë ci ŋa̱thdiɛn rut amäni lia̱a̱. Nɛy tëë ca lo̱k kɛn ɣöö dɔ̱ŋ bakɛ luny lɔɔr kɛ ɣöö jiök kɛ, okay, bia wä. Kɛ ɣöö nɛy ni ca lo̱k kɛn bakɛ luny lɔɔr a ram kɛl ɛ Peter rɛydiɛn. Ca kɛ jiök today kɔn bi nɛy yɛ luny bia wä duŋni ɣöö cuɔrɛ thok nyɔk kap nhial kɛ ruac mi cɔal kɛ ruac Jesus ɛ nyɔk. Ca lo̱k kɛn bakɛ luny lɔɔr kui̱ met kɛn mɔ. Kɛ ɣöö cikɛ na luny ni kɛ kɔn bi nɛy kulɛ liŋ ni ruacdun kɛ bakɛ liŋ ni ruac Kuɔth. Ɛnɔnɔ. Ɛn täämɛ jɛ tuɔɔk ɣöö ba luɔ̱nydiɛn a lɔɔr ca lo̱k kɛ kɛn. Ɛ kui̱ kä ɣöö di, kä ɣöö nɛn kɛn mëë ci Kuoth Nhial a lar i̱ bɛ la̱t. Cɛ kulɛ jiök yɛn cuɔrɛ dual kɛ mɔ, kɛ mɔ bi yɛ cuc ɔ. Kɛ ɣöö puc gua̱n jiäk min bɛ la̱t bɛ yɛ cuc kɛ ɣöö cɛ go̱o̱r ɣöö bi ruac ɛmɛ bɛ wä raar. Ɛnɔnɔ. Min bi Yecu, min bi gua̱n jiäkni jɛ la̱t. Ɛ ɣöö gua̱n jiäkni cɛ go̱o̱r jɛ bä go̱o̱r jɛ kä bɛ la̱t. Ɛn ɣöö bɛ yɛ la̱th rɛy ŋukä, bɛ tha̱a̱ŋkun bɛ kɛ la̱th duel yieenä. Ɛ can di nɛy ni kɔ̱ŋ kulɛ dual. Ɛnɔnɔ. Kɛ gua̱a̱th ca Peter yiɛn nɛ pay wi̱c Jɔn kɛ wi̱c ji̱ pay jɛ ŋuɔ gua̱a̱ mɛnɛ. Kɛ ca Peter lɛ ni yiɛn cu nɛ diaal rɔ̱diɛn ga̱a̱ duel. Tekɛ ji̱ palkä. Kɛ mi yɛ mi yɛ kɛn mɔ la̱t bi na yik dual ɛn ɣöö ay kä mɛ bɛ na thuk ɔ. Cɛ kulɛ jiök cuarɛ teti. Cuarɛ bɛ dual. Kɛ ɣöö min bi gua̱n jiäkni yɛ la̱t bɛ tha̱a̱ŋkun bɛ kɛ la̱th duel yieenä. Kä bɛ ɣɔn bä ɛn ɣöö bɛ yɛ moc kɛ rik kɛ ni naŋ wal. Duŋdɔ ka̱pɛ ŋa̱thdun ɛ bum amäni lia̱a̱. Mi lot ni ɣöö cäŋ näk ɛ yɛ bä ŋotdɛ ɛ ŋa̱thdun, rɔm ɛ ŋa̱thdun thi̱n. Kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn ɛ ba yɛ ben moc kɛ ŋu, ba yɛ ben moc kɛ kum tɛɛkä. Ɛ jɛn promise in ci Yecu ɛ ka̱m kɔn nɔmɔ. Sometime kua suffering mi yet kɛn mɔ ku Kuoth Nhial a allow. Cäŋ mi la gaŋ kɔn sometime tuɔɔk bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ rik ti cɛ kɛ tɔ̱ bɛ kɛ allow. But ɛ ŋa̱thdan ŋot guäthdɛ kɛ ɣöö banɛ guic ni min teti min cɛ rial kɛ nhiam. Ɛn ɛ Kuoth Nhial poth kɔn. Gɔaa, ɛn ɛ pal. A jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ ba din cakɔ ji̱ luɔc tɛth lɔaac kɛ cäŋ mɛ warɛ. Ɛn ɣöö warning ni diaal tëë ci ka̱m kɔ nyuuth kɛn nhök in la nhök in kɔ. Kɔ ram mi lueek ji̱ kɛ kui̱ riɛk mi bi ben. Ɛn ɣöö dee rɔɔdu gaŋ di rɛy rikä kɛn ɣöö dee rɔɔdu bar di rɛy rikä. Nhök kärɔaadɛ kɛn kuac lɔaacdu kärɔa gua̱di̱n. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö ciɛ gɔɔyda ilɛni ti̱ti̱. But gua̱di̱n ŋäcnɛ jɛn ɣöö nhökdu kɛ kɔ kä ciɛ lät kä nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal ɛn ɣöö mi tekɛ ram mi li̱eŋ jɔwdun ni mɛ ko̱o̱k ji̱ kɛ kui̱ kä tin diaal bi tuɔɔk. Dee nɛy diaal tekɛ ka̱n tekɛ jek kɛ min ci rialikä. Thil ram mi ci lo̱k rɛy jɔathdun ni mɛ pek ni kɛ ram mi ci liŋ kä cɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ min ci lat kɛ jɔwdu gua̱di̱n ni ɣöö bɛ lat. Derɛ kään ce̱tkɛ min ci rialikä. Gua̱di̱n ni thiec kä ji̱ bä gua̱di̱n kɛ rɛy warning ni ti tin nɛy thi̱n tämɛ. Kɛ luek in ci luek ni kɔ wara kɛ tin jiäk ti bi gua̱n jiäkni kɛ lat tin bɛ cuuc ni nɛɛku. Gua̱di̱n ni ŋäth nɛ jɛ ɛn ɣöö puc bɛ kɛ ji̱k lat ce̱tkɛ gua̱a̱thdɛ kä bɛ ŋot bä lat ikɛ mëë tämɛ. Ku nɛy lɛ thiec ni ji̱ gua̱di̱n ɛn ɣöö muc nɛy kɛ ŋa̱th mi ro̱ŋ mi ci nɛy riet i̱ thiec bä pa̱r wi̱i̱ kɛ jɛ. Bi nɛy kɛ tit kä bi nɛy kɛ liŋ kɛ gua̱a̱th in ci tuɔɔk kɛ kɛ. Ba ŋɔak diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kua̱ra. Amen.